ʻIa māuruuru ā tātou i teie mahana, te tuhaʻa hopeʻa o teie tā tātou tuatāpaparaʻa, nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E hope atu ai tātou i roto i te toata hopeʻa, nō te matahiti 2019. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei te manaʻo, te faʻaotiraʻa te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te matahiti. Nō niʻa hoʻi te parau, nō te mau tāvini, tā te Atua e māʻiti nō te faʻatupuraʻa i tōna mau hinaʻaro. Terā nei, nō reira tātou ā, e faʻaroʻo mai nei tā tātou haʻapurororaʻa nō teie mahana nei, nō niʻa i tā tātou tuhaʻa hopeʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, hou ā tātou e haere atu i mua, nō niʻa i tā tātou ʻāparauraʻa, e faʻaroʻo mai ā tātou i te māʻa pure, tā tō tātou taeaʻe Noel e rave mai, nō te ʻōmuaraʻa o tā tātou ʻāparauparauraʻa i te mea nei. Tō mātou Metua Iehova, māuruuru ā mātou iā ʻoe nō teie nei taime, tuatāpapa ā mātou i tā ʻoe parau, e te parau tā mātou tuatāpapa, maoti rā i te parau nō te haʻehaʻa, e te tūtavaraʻa. E ʻua hōroʻa mai ʻoe i roto ia mātou, te haʻapiʻiraʻa tā mātou i rave mai, i teie nei hepetoma taʻatoʻa, maoti rā te hiʻoraʻa ia iā Nehemia rāua ʻo Etera, i roto i te mau tāviniraʻa atoʻa, tā rāua i rave mai. Te mea tā mātou e ʻoaʻoa ra i te Atua i te mea ē, ʻua riro teie nā tāvini toʻopiti atoʻa, e hiʻoraʻa nā mātou atoʻa i roto i te parau o tō mātou oraraʻa tāviniraʻa i teie mahana. Terā tiʻaturiraʻa pāpū, terā faʻaroʻo, tei haʻamaurohia i roto iā ʻoe, e ʻo rāua atoʻa tē haere ra e ʻāfaʻi i tā ʻoe parau, e faʻaʻite i tō ʻoe hinaʻaro i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō reira, nō mātou atoʻa i teie mahana, hōroʻa atoʻa mai ʻoe i roto ia mātou tātaʻitahi i te pūai, ʻia nehenehe atoʻa ia mātou ʻia haʻamau, ʻia haʻapāpū maitaʻi tō mātou tiʻaturi, tō mātou faʻaroʻo i roto iā ʻoe, e nā te parau mau nā ʻoe e arataʻi ia mātou i roto i te parau o tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai iā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, mātou nā taeaʻe toʻotoru atoʻa, i roto i teie nei pū haʻapurororaʻa, e tae noa atu te mau taeaʻe atoʻa ʻua haʻati ra ia mātou, e maitaʻi atoʻa mātou pāʻatoʻa i roto i te haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai iā ʻoe ra. Nō reira, tē pure atoʻa nei mātou iā ʻoe, i te haʻamaitaʻiraʻa i niʻa i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, i te ao taʻatoʻa nei, faʻaroʻo atoʻa mai ra i tā ʻoe parau, tē haʻapuroro atoʻahia atu nā roto i te mau rāveʻa nei. Nō reira, e tō mātou Metua, e ʻohipa mai ā te pūai mana hope tō ʻoe nā Vārua Maitaʻi, hōroʻa i roto ia mātou te itoito i teie taime, i te faʻatupuraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, e i te raveraʻa i tā ʻoe parau, ʻia au i tā ʻoe faʻaue ra ia mātou. Tā mātou teie pure pūpū nei i mua iā ʻoe, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti here Ietu Metia, tei fātata roa i te hoʻi mai. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru nō tō tātou pure, nō reira, ʻua hinaʻaro ā te manaʻo faʻatae atu i te tāpaʻo aroha, nō tātou, te mau tuahine, te mau taeaʻe atoʻa, ʻo tē mātau, tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapurororaʻa nō niʻa i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē fātata nei tātou i te tomo i roto i te hōʻē matahiti ʻāpī, nō reira, e faʻaoti tātou tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie toata nei, nō niʻa i te parau o Nehemia e ʻo Etera, e te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nō te paturaʻa ia i te hiero, te ʻāua e te ʻoire nō Ierutarema. E ʻite mai tātou te vāhi maitaʻi, i roto paʻi i te mea e haʻafifihia, e te ʻūputa tā te Atua i faʻanaho mai nō te ʻiriti, ʻia nehenehe hoʻi tāna ʻōpuaraʻa ʻia tupu ʻia au i tōna hinaʻaro. Nō reira, māuruuru tātou tei faʻaroʻo mai, ʻo tei fāriʻi mai teie mau manaʻo tā tātou e nehenehe e ʻāparauparaui teie taime nei. Nō reira, nō teie taime nei, hinaʻaro vau e taiʻo mai tātou i te tahi nau ʻīrava, taiʻo mai tātou te ʻīrava mātāmua i roto i te Etera, pene 8, ʻīrava 21, te ʻīrava 23, e 31, 32. Nā tātou ia te Papa Iere, taiʻo mai te ʻīrava mātāmua tā tātou, māuruuru. Etera pene 8, ʻīrava 21, 23, e ʻīrava 31, 32. Teie tōna taiʻo. ʻUa faʻaʻite atu ra vau i te hōʻē haʻapaeraʻa māʻa. I reira i taua pape ra ʻo Ahava. ʻIa faʻahoahoa ia mātou i te aro o te Atua. ʻIa ʻimi hoʻi i te tahi ʻēʻa maitaʻi nō mātou, e nō tā mātou mau tamariʻi, e nō tā mātou taoʻa atoʻa. ʻĪrava 22. Haʻamāʻera hoʻi au, ʻia ani atu i te ariʻi, i te feiā faʻehau e te feiā puaʻahorofenua, e tauturu iāʻu, e tauturu ia mātou i te mau ʻenemi i te ʻēʻa tiʻa ra. Nō te mea, i parau na mātou i te ariʻi ē, tei te feiā i ʻimi i te parau maitaʻi ra te rima o tō mātou Atua, tē vai ra rā tōna mana e tōna riri i te feiā i faʻaruʻe iāna. 23, ʻua haʻapae ihora mātou i te māʻa, e ʻua ʻimi i tō mātou Atua i taua mea ra, e ʻua faʻaroʻohia mai mātou e ana. Mai tātou i te nō ʻīrava toe, ʻīrava 31, 32. Faʻaruʻe ihora mātou i taua pape ra i Ahava, i te mahana 12 i te marama hōʻē ra. E ʻua haere ihora i Ierutarema. Tei ia mātou hoʻi te rima o tō mātou Atua, e ʻua faʻaora ʻoia ia mātou i te ʻenemi i tīaʻi mai ia mātou i te ʻēʻa tiʻa ra. 32, tae mai ra hoʻi mātou i Ierutarema, ʻua pārahi ihora e ruʻi toru aʻera. Teie tā tātou mau ʻīrava, e haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna parau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. E te piti o tā tātou ʻīrava, tei roto i te Nehemia, pene 5, e te ʻīrava 14, haere atu i te ʻīrava 19. E mai te anotau mai ā i haʻapaʻohia ai au nei ei tāvana nō rātou i te fenua ra o Iuta, mai te matahiti 20 mai ra, e tae noa aʻera i te matahiti 30, e mā piti i te hau i te ariʻi ra ʻo Aratehatateta. 12 i te matahiti. ʻAita vau e taʻu mau taeaʻe atoʻa i ʻamu i te māʻa a te tāvana. ʻĀreʻa te mau tāvana i mūtaʻa ihora, ʻua rave ia rātou i tā te taʻata i te pane e te uaina, e 20 te tetera ʻārio. E ʻua faʻahepo atoʻa te mau tāvini nō rātou i te mau taʻata, ʻaita rā vau i nā reira, nō te mea tē mataʻu ra vau i te Atua. E ʻua rave tāmau hoʻi au i teie nei patu. ʻAore hoʻi mātou i hoʻo i te ō, i putuputu mai ai tōna ra mau tāvini i te vāhi ʻohipa. 150 ʻāti Iuta. E te feiā tāvana i taʻu ʻamuraʻa māʻa ra, tē taʻa atu ra tei haere mai ia mātou nō te mau ʻētene i pīhaʻi mai ra. Hōʻē hoʻi puaʻatoro e te māmoe maitaʻi e ono i haʻapaʻohia nāʻu nō te mahana hōʻē. E te moa atoʻa, e te moa atoʻa hoʻi i te rave atoʻa ra nāʻu. E ʻua ruʻi ʻahuru anaʻe ra, e uaina ia e rave rahi te huru i te hōpoiraʻa mai i te vairaʻa ra. E ʻaita vau i tītau atu i tā te tāvana ra. Nō te mea e ʻati rahi tō taua feiā nei. E haʻamanaʻo maitaʻi mai, e taʻu Atua ē, mai tāʻu hoʻi i rave i teie nei mau taʻata. Teie tā tātou nā taiʻoraʻa. Māuruuru maitaʻi ā, māuruuru maitaʻi nō teie taiʻoraʻa tā tātou ā, mea faufaʻa rahi roa. Nō te aha, nō te mea, i teie taime, tē vai ra te ʻōpuaraʻa tā Etera, ʻia, nāhea e parau na, i te ʻāfaʻiraʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera, mai Papuronia mai, e haere atu i Ierutarema. E haʻakata paʻi e nehenehe e parau, te piti teie o te pupu tā te Atua e faʻahaere ra mai Papuronia mai i Ierutarema, i roto o teie tere mai Papuronia i Ierutarema, tē ʻite ra ʻo Etera, e ʻo Nehemia te mau fifi e nehenehe e fārereihia. ʻEre ānei? E te parau ra tā tātou ʻīrava, e te parau ra Etera, tē haʻamā nei au i te ani, i te ariʻi, i te tauturu. Tauturu nō te aha? Nō te aha paʻi? Parce que e au iāna i ani te tauturu, e tauturu nō te aha? Te hōʻē te uiraʻa tā tātou e nehenehe e ui, i niʻa paʻi ia te ʻīrava mātāmua. Te Etera pene 8, ʻīrava 21, te reira ānei. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite atu ra vau i te hōʻē haʻapaeraʻa māʻa i reira, i taua pape ra i Ahava, ʻia faʻahoahoa ia mātou i te aro, faʻahoahoa i te aro o te Atua, ʻia ʻimi hoʻi i te tahi ʻēʻa maitaʻi nō mātou, e nō tā mātou mau tamaʻi, e nō tā mātou taoʻa atoʻa. ʻĪrava 22, nā haʻamā aʻera hoʻi au, ʻia ani atu i te ariʻi i te feiā faʻehau, e te feiā puaʻahorofenua, e tauturu ia mātou i te mau ʻenemi i te ʻaratiʻa ra, e? Te ʻaratiʻa ra. Voilà. E ʻū nei, tē haere nei te nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera, mai Papuronia i Ierutarema, mai niʻa i te tere fifi, teie. E i roto paʻi i te mau tuatāpaparaʻa, fātata e mai nei Papuronia, e haere e tiʻa atu i Ierutarema, tei niʻa i te fāito e 1400 kirometera te ātea. ʻIa haere rātou i ʻō. Teie nei, mea haere ʻāvae noa, ʻere ānei, e nā roto hoʻi i te mau, nāhea parau nā, te mau ʻoire ānei, te mau pātireia, nāhea parau mea fifi. Ānei? Tē ʻite ra ʻo Etera te hōʻē fifi, e au rātou i pāruruhia. Teie nei, nō te aha paʻi ʻōna e faʻatae, te ʻōpua e faʻatae te hōʻē aniraʻa i te ariʻi, ʻia tauturu. Mea, tē vai nei rā, terā paʻi manaʻo haʻamā, ha? Tē nā reira te Pīpīria, ʻia ani paʻi ʻōna i te tauturu. E hiʻo mai tātou i ʻō nei, nō te aha paʻi ʻo Etera i hinaʻaro e ani i te ariʻi i te tauturu. E te fifi, nō te mea, tē vai ra terā haʻamā, ʻia ani i te ariʻi. Papi Noël. ʻIa te manaʻo, e aha paʻi te mea tā tātou e nehenehe e māramarama i te Mea huru fifi riʻi tō teie paʻi ʻōpuaraʻa nō te mea ʻia au paʻi ia te parau, e tē nā ʻō ra e haʻapaeraʻa māʻa, e taʻa ia tātou i te haʻapaeraʻa māʻa ra, ʻua ʻite ia tātou e hōʻē tāpura ʻohipa teie tā rātou e rave nei. E i roto i te tāpura ʻohipa e rave nei, e mea tītau atoʻahia paʻi ia te tauturu. I roto rā i teie tē nā ʻō ra paʻi haʻamā aʻera hoʻi au, ʻia ani atu i te ariʻi i te feiā faʻehau. E nō te aha paʻi ʻōna i ʻore e ani i te ariʻi? E nō roto paʻi i teie ʻohipa tāna, teie fā tāna e rave nei. ʻAita rā ʻōna i ani i te ariʻi i te tauturu. E nō te mea ʻua haʻamā ʻōna. Teie nei, e aha paʻi, e aha mau tō tāna paʻi hinaʻaroraʻa, tāna ʻōpuaraʻa paʻi ia. E nā ʻō ra ʻua haʻapae ihora mātou i te māʻa, e ʻua ʻimi i tō mātou Atua i taua māʻa ra, taua mea ra. ʻUa faʻaroʻohia mai mātou e ana. E? Faʻaruʻe ihora mātou i taua pape ra i Ahava, i te mahana 12, i te marama 1 ra, e ʻua haere ihora i Ierutarema, tei ia mātou hoʻi te rima o tō mātou Atua. e ʻua faʻaora ʻoia ia mātou i te ʻenemi, e tīaʻi mai ia mātou i te ʻēʻa tiʻa ra. Nō tō rātou ia tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua, e? E tē nā ʻō ra hoʻi i roto i tā tātou parau ē, tei ia mātou hoʻi te rima o tō mātou Atua, e ʻua faʻaora ʻoia ia mātou i te ʻenemi, e tīaʻi mai ia mātou i te ʻēʻa tiʻa ra. Nō reira paʻi ʻōna ʻaita ʻōna i ani, ʻaita ʻōna i ani. Nō te mea tiʻaturi ʻōna ē nā te Atua e pāruru ia rātou. E? Parau mau, parau mau. Nā mua ʻoia e ani i te ariʻi, ʻua faʻaineine ʻōna tōna nūnaʻa nō terā tere. I roto tō rātou tiʻaturi e pae faʻaroʻo i te Atua, e ʻua haʻapae te māʻa, e ʻua pure. Nō te aha, nō te mea, ʻua ʻite mai tō Etera te mau parau i pāpaʻihia, te ʻohipa tā te Atua e nehenehe e rave nō tōna nūnaʻa. E te mea, tē hinaʻaro na e ani i te ariʻi i te tauturu nō tō rātou tere. Tere nō te aha paʻi terā tauiraʻa, tiʻaturi i te Atua, haʻapae te māʻa nō te ani i te Atua i tāna pāruru. E i roto i te mau pāpaʻiraʻa tāna i tuatāpapa, ʻua ʻite ʻōna ē te pāhono a te Atua e tauturu. Pāruru paʻi, e. Teie nei, nō te aha paʻi ia terā, nā hea e parau nei, tauiraʻa te manaʻo e ani i te ariʻi i te tauturu, pāpā Iere. ʻOia, e māramarama maitaʻi hoʻi te ʻāpaʻi parau e haʻamā roa, haʻamā aʻera hoʻi au. I ani atu i te ariʻi i te feiā faʻehau. ʻA tahi ē. E te feiā faʻahorofenua. E tauturu ia mātou, e te mau ʻenemi, i te ʻēʻa tiʻa ra. Tae tōna auraʻa, tiʻaturi noa rātou e ʻenemi atoʻa te ʻēʻa tiʻa, ʻia haere nei rātou. ʻAita rātou e tiʻaturi faʻahou i te Atua, nō te mea, tē parau ra Itaia, te pene 2, ʻīrava 22, ʻati rā na te tiʻaturi i te taʻata tei ʻāpoʻo iho noa tōna iho. ʻO vai paʻi rātou, tiʻaturi atu e tātou iāna. Nō reira, ʻaita paʻi ʻua moʻehia paʻi e Atua tei arataʻi mai ia rātou, e Atua tei ʻāfaʻi ia rātou, e Atua atoʻa hoʻi e tē faʻahoʻi. ʻAita rā tātou e tae roa ra i te reira faito, e? E tā tātou manaʻo e tae roa i te reira faito. Nō te aha, tā tū tāperepere i te tahi taime, tā e faʻaroʻo paʻi, tā petepete tā Ietu i parau ra, e? E ʻere paʻi i te mea pāpū roa. Nō reira te parau ra ia Nehemia i te reira, haʻamā roa aʻera ʻōna te mea. E ani i te mea e tauturu nō tā rātou mau ʻenemi i te ʻēʻa tiʻa. Nō te mea, i parau na mātou ē, i te ariʻi ē, tei te feiā i parau maitaʻi, i parau i te parau maitaʻi ra, te rima o tō mātou Atua. E? ʻUa parau paʻi rātou i te ariʻi ē, te ariʻi, feiā ʻimi i te parau maitaʻi, tei ia rātou ra te rima o tō mātou Atua. Tē vai ra te ariʻi e mea e ʻōroʻa mai tō te mea ʻua pāpū i te ariʻi ē, e Atua tē tauturu ia rātou. ʻAita te reira mea i vai pāpū i tō rātou feruriraʻa. E, nō reira te parau ra i muri ē, tē vai ra rā tōna mana, te parau ra, tē vai ra te mana o te Atua. E tōna riri, i te feiā i faʻaruʻe iāna. Tē haʻamanaʻo atoʻa ra ia Nehemia, mai te peu atoʻa paʻi ē, e riri te Atua i te feiā i faʻaruʻe iāna. Mai te peu paʻi nō mua rā atoʻa rātou, faʻaruʻe atoʻa rātou, e riri te Atua ia rātou. Nō reira ia, ʻaita ia e tano roa ra tōna manaʻo, ʻaita paʻi ʻōna e tiʻaturi pāpū ra i te Atua. Ia paʻi e te pāpaʻiraʻa, e ʻua, ʻaita tōna tiʻaturi pāpū e tae. Terā ia te parau ra, ʻua haʻapae ihora mātou i te māʻa, e ʻimi i tō mātou Atua. I taua mea ra, e ʻua faʻaroʻohia mai mātou e ana. Nō terā ia, ʻaʻau manaʻo tāpetepete tō rātou, i reira tō rātou haʻapae faʻahou ra i te māʻa. ʻImi i te Atua, i reira te Atua te pāhonoraʻa mai tō rātou hinaʻaro. ʻAita atu ra rātou e haʻapae faʻahou nō te mea, ā? Nō te mea, ʻua fāriʻi mai te Atua i tō rātou hinaʻaro. Nō reira, tē vai ra hoʻi tā manaʻo. E ʻere paʻi e rātou ana e tātou atoʻa i te tahi taime, ā? E haʻamanaʻo atu ra paʻi vau i te parau a te tahi mea. Tā te tahi hoa. ʻUa paʻi te taʻata, haere atu ra i hao. Tae ra i hao i roto i tā rātou ʻutuāfare, faʻaineine ʻōna i te poʻipoʻi aʻe, tā faʻaineine ʻōna haere ʻōna tai. Haere atu ra tai. Pupuhi ʻōna i te mau huru iʻa atoʻa. Mai Sefare. ʻAita tō Sefare parau noa mai āna ē, terā e taʻero, terā ʻaita. ʻUperepere teie pāpā i tāna mau iʻa e oti, faʻaineine nō te tunu. Tunu te ipo nā mua, ʻama te ipo, ʻana te miti haʻari, tunu teie iʻa. ʻAmaraʻa, tua i te ʻutuāfare, haʻamau e tāmāʻa tātou. Tae rā mai te ʻamuraʻa, māʻa atu ra teie pāpā, e faʻaoti i te pure. E oti rā te pure, e riro te nā ʻōraʻa mai, ʻeiaha e ʻamu terā e taʻero terā. ʻEiaha e ʻamu terā e taʻero. Nā ʻō atu ra teie pāpā, e aha atu ra ia te faufaʻa i te pure? E aha atu ra paʻi te faufaʻa i te pure? Rave teie pāpā te māʻa pauroa, huri taorahia rā paʻi. Te pani iʻa, te pani ipo, te miti haʻari, te hōʻē mea vaihohia mai. Nā ʻō nei, ʻaita e faufaʻa te pure. E aha ʻoutou ʻore parau mai ā, i te ʻōtaraʻa ra, e taʻero terā, e taʻero terā, e te vai haʻamāuʻa i tōʻu taime e tunu. Terā tātou terā paʻi te tahi mau mea, ʻere nō te faʻahaparaʻa i te mea, mea, e tupu iho ā rā te reira. E tupu iho ā. Nō te mea ʻaita paʻi e tiʻaturi ra. Nō te mea ʻua purehia, ʻaita roa atu i tiʻaturi i te pure, nehenehe te Atua e tauturu. Te Atua e tauturu. ʻOia atoʻa ia Nehemia mā, te tahi hoʻi taime, ʻaita te manaʻo e tāpae roa i faito, te taime. Hiʻo tātou ia Taura, taʻata parau tiʻa, nehenehe e parau. Te mea tā te Atua e parau iāna, haʻamou ʻoe ia Amareta. Haʻamou, haʻamou roa. ʻIa roa hōʻē mea e vaihohia mai. Te ʻanimara pauroa haʻamou. Tae ra i te mea ʻaro ra. Haʻamou hoʻi ʻōna te tāne, te vahine, te ʻaruʻaru pauroa, te rūʻau. Haʻamouhia. Tāpeʻa mai ʻōna i te ariʻi. E te mau ʻanimara maitaʻi. Tae mai nei te parau ia Tamuera ra. Tātarahapa roa vau, ʻo vau i fāriʻi, faʻariro ia Taura ei ariʻi nō tōʻu mau taʻata. ʻAita ʻōna i haʻapaʻo i tōʻu hinaʻaro. ʻUa pure Tamuera i terā pō e ao atu, ʻaita te Atua e faʻaroʻo i tāna pure. Perofeta ia. Terā e tōna auraʻa, e hara rahi tā Taura e rave. Nō reira, hōʻē hiʻoraʻa, e te taʻe ra. E aha te ʻohipa i tupu i muri iho. Fārerei atu ra, haere atu ra ʻo Tamuera fārerei ia Taura. Tē parau mai nei Taura, ʻia ora na ʻoe ia Iehova, ʻua haʻapaʻo vau i tā Iehova e parau mai. Tē parau ra Tamuera iāna, e aha rā te ʻumere māmoe tā ʻoe e faʻaroʻo ra. E te ʻoto puaʻatoro. Tē parau nei te mau taʻata. Nā mau taʻata e ʻāpeʻe nā muri, nā rātou i tāpeʻa mai e pūpū i tūtia nā tō ʻoe Atua. E riro tō Tamuera parau, e māuruuru ānei te Atua i te parau te tūtia? ʻAore mea māuruuru e nā te Atua te haʻapaʻo, e te faʻaroʻo. Te reira tā te Atua e māuruuru. E te hara a te taʻata haʻapaʻo ʻore, te parau ra, hōʻē ā te hara a te taʻata tautahau. Te reira te hara a te taʻata faʻaroʻo ʻore. Nō reira nō tātou i teie mahana, e au ia tātou i haʻapaʻo mai te Atua, i tō tātou oraraʻa i teie mahana, tātou te tuatāpapa i teie mau parau. Faʻaitoito atoʻa ia tātou i te haʻapaʻoraʻa i tō te Atua hinaʻaro. ʻIa nehenehe paʻi tātou, ʻia ʻore tātou faʻautuʻahia mai te Atua, ʻore tātou faʻahapahia mai i tā tātou ʻohipa e rave ra. Tae noa i te manaʻo. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō te manaʻo, nō niʻa paʻi ia te fifi tā tātou e ʻite nei, i roto i tō tātou taeaʻe ia Etera, i roto i terā paruparu. Nehenehe e parau, e parau mau, i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie tuhaʻa nei, ʻua ʻite tātou e tē vai nei te parau nō te mau arataʻi, mau faʻatere, tē vai ra hoʻi te arataʻi ra i te nūnaʻa o te Atua i roto i te maitaʻi, tē vai ra hoʻi te arataʻi ra i te pupu taʻata o te Atua i roto i te ʻino. Nō reira, mea faufaʻa roa i ʻō nei, nō te aha, nō te mea Etera, tē parau ra te Pīpīria, te ʻāʻamu nō te taʻata, e taʻata teie ʻo tē paʻari i roto i te haʻapiʻiraʻa, e te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, e te tuatāpaparaʻa i te mau ture a Mōte, e te mea, tē faʻaineine ʻoia i te tere, i roto i te hōʻē tere ātea, 1400 kirometera te ātea, e pēnei, e pānehe tātou e parau e, faʻaroʻo atoʻa na paha ia ʻo Etera i te mau parau, e tē vai nei te mau fifi e fārereihia rātou i roto i tō rātou mau tere. Teie nei, ʻua haʻamanaʻo atoʻa paha ʻo Etera te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o Nehemia, i te taime paʻi e tere tōna tere i Ierutarema, e ʻua hōroʻa mai te ariʻi i te, nāhea parau, pāruru, nā roto i te hāmaniraʻa mai te hōʻē rata, ʻia haere noa atu ʻōna, e ʻia ʻāpeʻehia ʻōna i te vaʻa hau, nō te pāruru iāna, ʻeiaha te mau fifi tae mai. Pēnei paʻi i roto i te reira hiʻoraʻa tā Etera, tē vai ra te, nāhea parau, te manaʻonaʻo i te mea, e ani ʻōna i te ariʻi, te tauturu, e ʻua pure hoʻi i te Atua, ʻua haʻapae i te māʻa, e tē parau ra ʻōna i te ariʻi, e rā nei, te mau feiā o te haʻapaʻo, e tupu te hinaʻaro maitaʻi, nō ʻō mai i te Atua ra i tō tāna pāruru ra. E te mea, te fifi ra. Taeaʻe Noel. E, ʻoia. Tē nā ʻō ra paʻi i tā tātou nei parau ē, i te hōʻē taime i muri mai, ʻua fāriʻi ʻo Nehemia i te pāruru faʻehau a te ariʻi. E? I roto rā i te hiʻoraʻa a Etera, ʻua manaʻo ʻoia ē, ʻeiaha e ani i te pāruru. E, ʻeiaha e ani i te pāruru a te ariʻi. I reira ia te mana o te Atua e ʻūʻana ai. Nō reira, i tō tātou tāpaeraʻa i Iudea, mā te maitaʻi, ʻo te Atua ia te tumu. E? Tē ʻite ra tātou, i roto i te hiʻoraʻa a Nehemia, mea ʻē tāna hiʻoraʻa, ʻua ani ʻōna i te hōʻē pāruru, i te Atua. E i roto i te hiʻoraʻa a Etera, ʻaita ʻōna i manaʻo e ani i te tauturu. Tāna noa e haʻapāpū ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi, te mana nō te Atua e ʻūʻana ai. E ʻo paʻi ē, nā te mana o te Atua e arataʻi paʻi iāna i roto i tōna mau tere atoʻa. E piti nā taeaʻe tā tātou hiʻo tō rātou parau. Mea ʻē te parau o Nehemia, i roto i tāna faʻanahoraʻa, mea ʻē atoʻa ia tā Etera i roto i tāna faʻanahoraʻa. E? ʻOia ia, ʻoia ia. E, ʻaita, māuruuru maitaʻi ia, i te, mea faufaʻa rahi roa te tuhaʻa, nō te aha, nō te mea, tē paraparau nei tātou, nō te parau, te perofeta, e te faʻatere o te nūnaʻa, ʻo Etera e ʻo Nehemia. Nehemia. ʻUa ora mai rāua i roto i terā ʻatiraʻa, e te Atua, i mua te mau fifi, tamariʻi ʻĪteraʻera, i roto i te faʻaueraʻa a te Atua, ʻia patu te hiero, ʻia patu te ʻāua, e ʻia patu ia Ierutarema. ʻUa ʻite Etera, te mau ʻohipa e tupu ra. E te mea, tē haʻapāpū ra ʻōna tōna tiʻaturiraʻa i te Atua, nā roto i te haʻapaeraʻa māʻa, i te pure. Te pure. Te ʻohipa tā te Atua e nehenehe e rave. I niʻa i tā rātou ʻōpuaraʻa, ʻia tere rātou. Teie nei, mai te peu paʻi ē, te fifi roa Etera i te mea. E aha paʻi te mea i fifi ai ʻōna? E? ʻAita ʻōna i tiʻaturi faʻahou i niʻa i tāna haʻapaeraʻa māʻa. ʻAita ʻōna i tiʻaturi faʻahou i niʻa i tāna mau pure. Tē hiʻo nei ʻōna i niʻa i te ariʻi, mā te ani i te tauturu. E aha te fifi, Papi Ere? E, ʻaita, ʻo te mea, hōʻē noa, hōʻē noa paʻi tātou e, ʻua tiʻaturi pāpū iāna tē vai ra te Atua. ʻAita anaʻe tōna manaʻo pāpū, haʻapāpūhia te tiʻaturi i te Atua. E ani hoʻi ʻōna i te tauturu i rāpae, i te taʻata. Haʻamanaʻo ā vau i te parau nō Taura. E aha te ʻohipa tā Taura i rave? E te taime ʻore ra te Atua e faʻaroʻo faʻahou ia Taura, e aha tāna ʻohipa, haere atu ra ʻōna e ani i te vahine tahutahu. Hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite, ʻia arataʻi mai te vahine i te hōʻē taʻata. Hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite ʻōna i te taʻata, e ʻua rave te vahine i tāna tuhaʻa. E ʻaita atoʻa ʻo Taura e faʻaʻite ē, ʻo ʻōna teie ʻo Taura. E tē parau nei te vahine, ʻua haʻamou paʻi Taura i te mau mea nā taura, te mau taura, mea, mau tahutahu. Haʻamouhia e Taura, terā ia. Teie nei haere ra tō Taura, ʻaita ʻōna i ʻite ʻo Taura te taʻata. Te taime rā ʻōna i ʻite ia Tamuera i te haere mai, tē parau ra ʻōna, tītau atu ra ʻōna ia Tamuera, hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite ia Tamuera. Tē tiʻa mai nei Tamuera. Tē ui nei rā, tē parau nei, ʻoe paʻi, e taʻata paʻi tā e tiʻa mai ra, mai raro mai. E faʻaʻite, ani atu ra te huru, faʻaʻite mai nei te vahine i te huru. ʻIte ra ʻo Taura ē, ʻo Tamuera. E reira tō Taura paraparau ra e Tamuera. E ʻua pure ʻōna i te Atua, ʻaita te Atua e faʻaroʻo i tāna pure. Tē parau ra Tamuera iāna, e aha ʻoe i tītau mai ai iāʻu i niʻa nei? Ē? ʻUa ʻite ʻoe, eʻita te Atua e faʻaroʻo i tā ʻoe parau. Nō te mea ʻua taiva ʻoe i te Atua, faʻaruʻe ʻoe i te Atua. E aha tāna ʻohipa, tītau atu ra ʻōna i te vārua ʻino. nō te faʻaʻite iāna te ʻohipa nō te aha te Atua e faʻaruʻe ai iāna. E ʻua paraparau taua ra iāna. Tē parau ra ʻōna, ʻo Samuera iāna, ananahi, ʻāmui-atoʻa-hia mai ʻoe iō mātou nei. Ananahi ʻōna e pohe i roto i te tamaʻiraʻa e te Firiteti, i reira tō Taura poheraʻa e tāna mau tamariʻi. E reira, oti te faʻaarahia e Samuera, ananahi ʻāmui-atoʻa mai ʻoe i rotopū iō mātou. Te ʻohipa iho ā ïa i tupu. Terā tātou, ʻaita e tiʻaturi pāpū i te Atua. E ani atu ra i te taura, nō te faʻaʻite iāna te ʻohipa, te tumu te Atua e faʻaruʻe ai iāna. Terā ïa te parau ra, nō tōna tītauraʻa i te vārua ʻino, ʻaita atu ra te Atua e tiʻaturi faʻahou. Nō reira, terā ïa te tahi mau hiʻoraʻa, e? Tiʻaturi pāpū i te Atua i te ʻōmuaraʻa, e muri iho ʻaita e tiʻaturi faʻahou. ʻIa taiʻo na tātou i te Paraleipō nei hōʻē, i te pene 13 paha ʻīrava 10, pene 10 ʻīrava 13. Tē parau ra paʻi ʻua pohe Taura i tāna hara. Tae tōna auraʻa, ʻaita i faʻaorahia. E? ʻAita e ora mure ʻore i muri. Pohe nō te mea, ʻua faʻaruʻe ʻōna i te Atua. E ʻua tītau, ʻaita ʻōna i tītau i te Atua, ʻua tītau ʻōna i te vārua ʻino. Nō te faʻaʻite iāna te ʻohipa, te tumu i ʻore ai te Atua e faʻaruʻe iāna. Terā te tahi mau hiʻoraʻa, e ʻere paʻi ē nō te, ā? ʻAita. Mau ʻohipa paʻi terā tei tupu paʻi, tei tuatupu paʻi te, tupu te reira mau ʻohipa. ʻUa pāpaʻihia, e au hoʻi ïa. Nehenehe paʻi e tupu atoʻa mai te reira. E? Te huru ïa o te taʻata, tō tātou oraraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ā, te mau manaʻo. I reira paʻi tātou, te tahi mau taime, iāʻu iho nei, i te ʻōmuaraʻa o te tuatāpaparaʻa i te parau nō nā taʻata, ʻo Nehemia, e ʻo Etera, tē faʻahiti ra te parau faʻahiahia nō rāua, e? Tō rāua. E te hopeʻa o tā tātou tuatāpapa, tē ʻitehia ra te paruparu o Etera. E? Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa te tuhaʻa hopeʻa, tē nā ʻō ra, e au te feiā arataʻi mau ʻia faʻahaʻehaʻa, e ʻia riro ei tāvini. E rā nei? ʻAita te arataʻi ʻaravihi e tītau, e hinaʻaro i te tiʻaraʻa ʻia faʻahanahana ia rātou. Haʻapiʻiraʻa tāpati terā, ā? Terā e hōroʻa mai ra paʻi i te mau vāhi, nehenehe te hōʻē arataʻi e fifi. Etera, hiʻoraʻa maitaʻi tāna i hōroʻa i mua i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Tē faʻaitoito te tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia tiʻaturi i te Atua. E tē ʻite mai, tē fifi nei. Tē nā ʻō ra paʻi i te uiraʻa, e aha paʻi te aʻa o te hara? Tē hōroʻa ra te pae, te pāhonoraʻa, te aʻa o te hara, terā ïa ʻo vau. E? Moi, je. Nō ʻō roa mai te reira mea tā. ʻIa rave tātou i te ʻohipa a te Atua, e ʻia tāmata tātou ʻia tuʻu ia je i mua, ʻua fifi tātou. E nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati faʻaitoito ai. ʻEiaha nō te mea ʻo Etera rā, tē vai ra tāna ʻohipa maitaʻi i rave, e ʻaita ʻōna e fifi. ʻOia. ʻUa fifi na, e ʻere ʻo Tātane. E ʻere terā mau feiā ʻimi ra te fifi. ʻO moi, ʻo je. Nō reira, terā te ʻenemi rahi roa i roto i te tiʻaraʻa o te mau feiā e faʻatere ra. ʻAita tātou e faʻahapa ra, mea te hiʻoraʻa rā teie, nō te mea Etera te tahi, te hōʻē hiʻoraʻa pāpū maitaʻi, nō te mau feiā faʻatere, e faʻatea ra rātou ia rātou i te Atua. Terā paʻi e tītau ra te hōʻē tiʻaraʻa ʻia faʻahanahanahia rātou. E rā nei? Te vāhi faufaʻa ra, tē nā ʻō ra paʻi i muri mai, ʻua ʻiriti ʻo Nehemia i tōna ʻūputa. E ʻua hōroʻa mai te ʻāʻau maitaʻi nō te taʻata. ʻO Nehemia ia teie. ʻUa tae hōʻē taime tē haʻapōpōhia ra ʻo Nehemia, tē ʻāfaʻihia mai ra te mau haʻamaitaʻiraʻa nā Nehemia, mea ʻaita rā ʻo Nehemia e tuʻu iāna i mua, e ʻaita ʻo Nehemia e tuʻu iāna i niʻa. Faʻaea noa ʻo Nehemia i niʻa i tōna tiʻaraʻa. Faʻahaʻehaʻa. Terā nei? E tē hinaʻaro noa tauturu i tōna taeaʻe, ia Etera. Terā tā te Atua e hinaʻaro mai ra, nō te hōʻē tāvini haʻapaʻo maitaʻi. E rā nei? E tē nā ʻō ra paʻi i muri mai ē, ʻua faʻaʻite ʻoia i tōna faʻaroʻo i te Atua, e ʻua riro tōna haʻamoʻaraʻa nō te Atua e hiʻo ra nō te nūnaʻa. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tei niʻa te mata o te nūnaʻa, te mau feiā faʻatere. Teie mahana, tei niʻa iho te mata o te nūnaʻa, te mau feiā faʻatere. Nō reira, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Nehenehe e tupu te tahi, ʻa mahamaha. Nō te aha, tē nā ʻō ra paʻi, mai te peu e haʻapiʻi atu ai vau, tē faʻahiti ra te tuhaʻa ʻāpōsetolo, tē nā ʻō ra ē, ʻia tae taua anotau i reira te taʻata e maʻiti ai te ʻorometua e au i tō rātou hinaʻaro. Tō rātou hinaʻaro. Terā e piti te mau tau. Voilà. Tē taʻa ra ia tātou, te fifi paʻi i te anotau o Nehemia rāua Etera, te ʻohipa atoʻa ia e ʻitehia ra teie mahana, e tāmau noa ia te reira fifi. Nō te aha, hiʻo na tātou i teie nei te ʻĒtārētia. Nehenehe tātou e taiʻo te mau mero i niʻa i te pārahiraʻa. Nō te aha? Tē vai ra te paruparu. Paruparu ānei nō te mau feiā faʻatere? Paruparu ānei nō te mau mero o te ʻĒtārētia? I roto i te tāuʻa-ʻore-raʻa i teie nei te parau a te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi Timoteo ē, ʻaore e hinaʻaro ā te Atua, rave atu ra i te mau mea navenave ai. E? Haʻapaʻo atu rātou e hinaʻaro. ʻEiaha e pari. ʻEiaha e pari ʻo te Atua te tumu, ʻo Tātani te tumu, tāʻu tāne te tumu, tāʻu vahine te tumu, tōʻu pāpā, no, no. Te tumu rahi o tōʻu fifi ʻo vau. Mai te peu ē, e pohe mure ʻore, ʻo vau te tumu o tōʻu pohe mure ʻore. E rā nei, e rā ʻo te Atua, e rā ʻo Tātani, ʻo vau. Nō reira, teie te tahi hiʻoraʻa maitaʻi roa nō tātou, nō te faʻaitoito. ʻEiaha tātou e turi i niʻa i terā paruparu tō Etera. Nō te mea ʻaita e nehenehe e haʻavā iāna. Mai te faʻaorahia ʻōna e te Atua. E rā nei, nō te aha, nō te mea, te mea tāʻau tātarahapa i muri mai. Tē nā ʻō ra, e huru pūai tōna, e te rave ʻohipa, te huru terā o Nehemia, ʻia manuia Iehova, ʻaita rā e faʻateitei iāna, i niʻa aʻe i te tahi pae, mai te huru mea faufaʻa aʻe ʻoia. ʻOia te tiʻaraʻa teitei roa aʻe i roto i te nūnaʻa ʻāti Iuta i terā ra tau, i teie rā hoʻi, e ʻāʻau hōroʻa ʻoia. Tē ʻite ra tātou, te hinaʻaro roa o Nehemia faʻaitoito i tōna taeaʻe Etera, mā te ʻiritiraʻa te ʻūputa, parau nō te faʻaheahearaʻa. E rā nei? ʻAita atu e tumu e fifi ai, terā ʻāʻau teitei. E rā nei? Nō reira, te tahi terā hiʻoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nei hōroʻa mai. ʻEiaha nō te faʻahaparaʻa ia mea, faʻahaparaʻa ia mea, ʻaita, nō te faʻaitoitoraʻa rā. Vau nā e tē ʻite tōʻu huru, tē hiʻo vau te tiʻaraʻa. E nei? Mai te peu riro te haʻapiʻiraʻa nō tātou, e rave nō te faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha tātou e faʻaea noa i roto i terā paruparu, faʻaitoitoraʻa i te tiʻa i niʻa, nō te tītauraʻa, te parau nō te ora mure. Mai tā tātou i faʻahiti ʻaroʻa ra, ʻaita te Atua e tītau mai tātou haere patu ia Ierutarema. Patu te hiero, ʻaita. ʻUa oti te reira ʻohipa te rave e te Atua, tē tiʻa noa mai ra ia tātou i roto i te raʻi. ʻUa ineine. ʻUa ineine te mau mea atoʻa. Nō reira, Petero e parau ē, tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. Tē vai mau ra te parau tiʻa, e rā nei? Tā tātou, tiʻa noa tō Ietu hoʻi rā mai, ʻāfaʻi tātou i niʻa i roto i terā faʻaearaʻa mai. ʻAita tā tātou e ʻaro ra. Pāruru rā tātou ia tātou i tō tātou huru. E rā nei? Tō tātou huru. Terā te tahi mau manaʻo riʻi paʻi ia, tā tātou nei e tāpeʻa mai i roto paʻi e parau nō te faʻaheahearaʻa, e te tūtavaraʻa, e te ʻaro, i niʻa i te mea maitaʻi. E rā nei? Terā ia te tahi hiʻoraʻa mau, ā. E nō reira, ʻo Ietu, tē faʻahiti ra ʻo Ietu te parau faufaʻa rahi roto, ā, i roto i te Mareko, ā, pene 9, ʻīrava 35, ā, te parau ia nō te tāviniraʻa. E manaʻo Papa Iere, nō te ʻīrava i roto i te Mareko, pene 9 e ʻīrava 35. ʻOia, i roto paʻi ia, roto paʻi ia te mea, te parau. Tō roto paʻi teie nau taeaʻe, teie paʻi nau taeaʻe nā mua roa, ʻo Nehemia e ʻo Etera. Hinaʻaro nei Nehemia i te tauturu. E ʻaita ʻo Etera i ani i te tauturu. Nō te aha? Tē hinaʻaro ra ʻo Etera ʻia ʻitehia te mana o te Atua. E nō te mea tē vai ra tō te Atua mana, ā? E tē vai atoʻa ra tōna riri, te feiā e faʻaruʻe iāna. E nō te mea rā tē vai ra te mana o te Atua, tā Etera e hinaʻaro e faʻaʻohipa i te mana o te Atua. E riro ʻitehia ai te mana o te Atua. Mai te peu e haere noa e tā parau e tauturu, tauturu. ʻAita te Atua e tono mai te mea, e hōroʻa mai, e tono mai te tauturu. Nō te mea, tē hinaʻaro nei tātou i tā te taʻata tauturu, ʻaita tātou e hinaʻaro faʻahou i tā te Atua tauturu. ʻOia, i roto i te oraraʻa o Ietu, mea rahi te ʻohipa tāna i rave, ā? Mea rahi paʻi te mau ʻohipa maitaʻi tāna i rave. E ʻua faʻaora ʻōna i te mau taʻata atoʻa tei tae mai i mua i tōna mata. E te mau taʻata rā tei ʻore i haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, te parau ra Ietu, mai te peu e ʻere rātou nō ʻō nei, nō tātou ra, nō ʻō mai hoʻi, nō rāpae mai hoʻi rātou. E ʻere pauroa, e ʻere paʻi pauroa te ō. E pauroa te hinaʻaro i te Atua. Ia, mea iti roa te feiā e hinaʻaro i te Atua. Te rahiraʻa o te taʻata, ʻaita rā te hinaʻaro i te Atua. Tē ʻō nei tātou i te pene 24 o te Mataio, ʻīrava 42. Te parau ra, nō te mea hoʻi tē tupu nei te ʻino i te rahi, e riro te rahi o te taʻata te iti roa te hinaʻaro i te Atua. I roto i te rahiraʻa taʻata, e iti roa te hinaʻaro i te Atua, e ʻere pauroa. ʻOia Ietu parau i te pene 7, Mataio pene 7, ʻīrava 21. E ʻore te feiā atoʻa e parau mai iāʻu ra, e te Fatu, e te Fatu, e hope pāʻatoʻa i te tae i roto i te pātireia o te ao. Te taʻata rā i haʻapaʻo i te hinaʻaro o tāʻu Metua i te ao ra. Mai te peu i roto ia tātou, tē nā ʻō ana taeaʻe tei haʻapaʻo, ʻaore rātou e toru tei haʻapaʻo. Rātou anaʻe te faʻaorahia, e ʻere pauroa tātou. E ʻere pauroa tātou. Nō reira, tā tātou rā, ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa hōʻē anaʻe tātou, hōʻē ā tātou oraraʻa i roto i te pātireia o te Atua. Nō reira tā Ietu ia faʻaara, ā? Parau ra Ietu e ara, ā? Tā ʻoutou e ara ʻoutou. ʻAore hoʻi ʻoutou i ʻite, te hora e tae mai tō ʻoutou Fatu. Parau ra ʻōna i roto i te ʻīrava 43. ʻAhiri te taʻata fare i ʻite e tae mai te ʻīa, e riro ʻoia i te ara. Ā? ʻAita ʻōna e vaiiho i tōna fare vāvāhi noa hia na. 46 nā te parau ra, e pārahi ineine noa ʻoutou. Te hora manaʻo ʻore hia e ʻoutou ra e tae mai ai tō ʻoutou Fatu. Tātou ia e teie mahana, tā tātou ia e tīaʻi, tīaʻi tātou i te reira. Mai ia ineine rā tātou, e reira ia tātou e nehenehe e tīaʻi, ā? Mai te peu e tātou ineine, te hoʻo e tīaʻi. E ʻere te mea, nōʻu tāʻu e parau. Mai te peu ʻaita vau ineine, ʻaita vau fānaʻo i tīaʻi ia vau i te aha. Tīaʻi hoʻi vau i te pohe mure ʻore, mea pāpū te reira. ʻOia, tāpaʻo ia te mau hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, nō te tauturu e tātou. Terā ia te mau ʻohipa i tupu, te anotau o te mau ariʻi, mau tāvana i māʻitihia e te Atua. Tē vai ra te mau mea atoʻa i rātou, mea tātou atoʻa i teie mahana. Tā tātou rā te faʻaitoitoraʻa. Faʻahaʻehaʻaraʻa, e moe tātou iho, e moe te tahi pae, e tūtavaraʻa. E te Atua hinaʻaro. ʻIa itoito noa tātou i te tūtavaraʻa, e upoʻotiʻa hoʻi tātou. Terā ia te mau manaʻo e tauturu e tātou, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, māuruuru. E te māuruuru maitaʻi, māuruuru nō niʻa i te mau manaʻo faʻaitoito. Nō reira, tē ʻite ra tātou i te mea, ʻua tae tātou i te tuhaʻa, nō te haʻapāpūraʻa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Māʻiti noa hia atu ā tātou e te Atua. ʻAita te reira e parau mai e, e ora mure ʻore tō tātou. Māʻiti te Atua ia tātou, ʻia rave te ʻohipa tā tātou e rave noa nei. Te ʻāfaʻiraʻa ānei te taʻata i roto i te ora, te ʻāfaʻiraʻa te taʻata i roto i te pohe, nā tātou te reira. Tā te Atua tītauraʻa, ʻia nehenehe ʻoia e faʻaora ia, e te mau taʻata atoʻa. Nō reira, terā paʻi ia te faufaʻa tāʻu i ʻite ra, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie tuatāpapa, i te tuatāpapa o te matahiti. E te vāhi faufaʻa rahi, nō te mea teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i te tuhaʻa, te tuatāpapa hopeʻa nei. Fātata paʻi e, tē vai atoʻa nei te parau nō Taniera i roto i te tuhaʻa. E rā nei? Te parau ra Ieremia, e vai taua fenua i te ano, e ʻaore atu ra e taʻata faʻahou i taua fenua, pauroa rātou i te ʻāfaʻi tītīhia i Papurōnia, 70 matahiti. Tei roto atoʻa Taniera i teie pupu taʻata. Teie nei, tē tae mai nei te parau ē, i te hopeʻa o taua parau tohu ra, tā Ieremia, tē nā ʻō ra, e ʻia hope nei terā 70 matahiti, e reira, faʻautuʻa mai ai te ariʻi Papurōnia e te hara Taniera. Teie nei, tae mai nei te parau ia Taniera, i te reira hoʻi mau tau, tē nā ʻō ra te merahi ia Taniera, Taniera, 70 hepetoma, i reira tō ʻoutou faʻaora e tae mai ai. Nā reira ʻo Taniera, fātata ia mātou te hope tā mātou faʻatītīraʻa i Papuronia, 70 matahiti. E tē parau mai nei ʻoe 70 hepetoma. Teie nei 70 hepetoma, e 490 ia matahiti toe. Te Atua. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻua maʻihia ʻo Taniera, nō te aha, nō te mea, ʻaita ʻōna e māramarama paha. 70 matahiti faʻatītīraʻa, tē tae faʻahou mai nei te parau, 490 matahiti toe, tīaʻi. Te Atua, tē nā ʻō ra ē, haʻapae ʻōna te mau. ʻŌmona te ʻahu, haere atu te reo auahi, tāparu i te mau taʻata nō tōna fenua i Ierutarema, ʻia faʻaheʻeheʻa. E ānei. Tē nā ʻō ra paʻi te merahi, Mitaraʻera ia Tapiriera. Tātara atu noa ʻoe e Taniera terā parau. Te parau ra te mea, te merahi, Taniera. E tae mai hoʻi tō ʻoutou Faʻaora nō te ʻiriti ia ʻoutou mai Papuronia mai, ʻia hope terā 70 matahiti. Teie Faʻaora faʻahitihia atu ra, ʻo Ietu e te Faʻaora o teie nei ao. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai nei te parau faʻautuʻaraʻa, e tē vai nei parau tohu. Nō reira, nō teie matahiti i mua, te ʻōmuaraʻa o te toata nō teie matahiti i mua, tei roto ia tātou te parau nō Taniera, te parau tohu. Terā nei, nō te parau Taniera, nō reira, tē haʻamaitaʻi nei tātou i te Atua, nō te aha, nō te mea, ʻua fānaʻo faʻahou ia tātou i teie mau parau tā te Pīpīria e hinaʻaro ra ʻia māramarama tō te ao atoʻa nei, nō niʻa paʻi i te parau nō te faʻaoraraʻa. Nei, faʻaoraraʻa, nō reira i roto i te pene 8, ʻīrava 14, te parau ra te merahi, Taniera. 2300 mahana, i reira te vāhi moʻa tāmāhia ai. Tei roto te reira mau parau tohu i te mau tuatāpaparaʻa te puta Taniera, tā tātou e fānaʻo i teie mau taime i mua nei, i roto i tā tātou tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e rā nei, nō reira nō te taime, ʻua hope tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie toata, nō teie matahiti 2019, e tomo atu e tātou i roto i te hōʻē matahiti ʻāpī, 2020, nō te nā hea parau, ʻia fānaʻo faʻahou tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, e parau tohu, mai ia Taniera e rā nei. Nō reira, e Papi Noel, te tahi mau manaʻo pūʻohiraʻa, pēnei paha tē vai ra te tahi manaʻo poroʻi nō tā tātou mau taeaʻe, te tahi mau manaʻo, e haʻamāuruuru ai i te mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai. E ʻia riro atoʻa teie nā tāvini o Etera, tae noa atu ia Nehemia e hiʻoraʻa nō tātou. I roto i tā tātou mau tāviniraʻa. E ʻaita atoʻa hoʻi e poroʻi faʻahou, maoti rā, e faʻaitoito tātou i roto i tā tātou tāviniraʻa, nō te mea, mai te peu e hinaʻaro tātou i ora i roto i terā ora mure ʻore i faʻanahohia mai te Atua. Oti te mau mea atoʻa i faʻanahohia, te hōʻē noa ia ʻoe. E hinaʻaro ʻoe, oti i faʻanahohia te reira. ʻAita te poroʻi ra, nō tātou pāʻatoʻa. E tuʻu te Atua i mua ia tātou. Nā te Atua e arataʻi ia tātou, hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te rima o te Atua. E nāna e maori mai ia tātou, te mau mahana atoʻa i te parau tō tātou oraraʻa, tae noa atu i tō tātou ʻutuāfare. Nō reira te tāʻu poroʻi, maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi e Noel, nō reira Papi, te tahi mau manaʻo, mau poroʻi. Māuruuru. Nō te mea ʻua tae tātou i te taime hopeʻa tā tātou tuatāpaparaʻa. Tā tātou tuatāpaparaʻa i tā tātou parau, te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, tē fākatama nei te matahiti ʻāpī mua ia tātou, e parau ʻāpī ia tō te reira mau taime mua ia tātou nei. Maori rā te parau ia nō Taniera, tā tātou e tuatāpapa faʻahou, i te reira taime haere atu i te toru ʻāvaʻe mua ia tātou. Nō reira haʻamāuruuruhia te Atua nō te mea, hōroʻa mai te Atua i te itoito nō tātou, ʻia haʻapaʻo tātou i tōna hinaʻaro. Tā tātou e tāmau ā rā tātou i haʻapaʻo i te reira. ʻIa ʻore tātou ʻia tōʻaruʻaru. Te parau ra o Pauro ē, e tāna pāpaʻiraʻa, e parau ra o Pauro ē, ʻeiaha e rohirohi i te parau maitaʻi. I te tau mau ra hoʻi tātou e ʻoʻoti ai, ʻia ʻore tātou ʻia tōʻaruʻaru. Nō reira, pohe haʻapaʻo faʻaitoito tātou i te parau maitaʻi, eʻita tātou e tōʻaruʻaru, ʻia tae te mahana, E tō e tapa e tātou i te fifi. Mea nā te parau a te Atua tātou e tauturu. Nō reira, tā tātou ia te poroʻiraʻa, teie, nō tātou pāʻatoʻa, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi, tā tātou rā te tāvini i tō tātou Fatu, e tae atu i te hopeʻa o tō tātou oraraʻa, e ineine tātou nō tōna hoʻiraʻa mai. Teie te tahi mau parau, e tauturu ia tātou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi Papi, te manaʻo poto noa tā ʻoe i hinaʻaro e vaiiho mai. Te ʻiteraʻa, te parau nō Nehemia, e te parau nō Etera. Mai te peu ʻua riro Nehemia e hiʻoraʻa mai tōna oraraʻa, te haʻamataraʻa e tae atu tōna hopeʻa, te haʻapaʻo maitaʻi ra. Nehenehe e vau e parau ē, nehenehe atoʻa e riro mai ia Nehemia. Teie nei, mai te peu ē ʻo Etera, te haʻamataraʻa, tē vai ra terā tiʻaturi a te Atua, e i muri mai ʻua tāiva ʻē ʻōna i te Atua, e ʻua rave i tōna hinaʻaro. E nehenehe atoʻa e riro mai ia Etera. E, te raveraʻa i te reira huru. Mea tē ʻoaʻoa nei rā te manaʻo, nō te aha, nō te mea, tē vai nei ā te taime tā te Atua i hōroʻa mai, nō ʻUa nei, nō te mau feiā faʻatere nei, nō tātou pāʻatoʻa, i te hōʻē taime, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, ʻia ʻite, e tei hea tātou te tiʻaraʻa, e te faʻaotiraʻa i te hōʻē mea tā tātou e manaʻo ra, mea maitaʻi. Nō te aha, nō te mea i mua ia tātou, tē vai ra te parau nō te ʻūputa o te aroha. Nō reira, ʻeiaha tātou e tīaʻi ʻia piri te ʻūputa o te aroha, i reira tātou e manaʻo e faʻaʻāfaro ra i teie nei, e rā nei, tē nā ʻō ra paʻi te puta ʻApotarupo, e tae taua tau ra, e riro ai te feiā parautiʻa, e feiā parautiʻa, e te parautiʻa ʻore ra, e feiā parautiʻa. Oti. E rā nei, nō reira, terā te manaʻo nō tātou, e te haʻamāuruururaʻa i te mau feiā ʻāpoʻo pitopito, e rā nei, faʻaroʻo mai ra mai, nō reira, nā te Atua e haʻamāuruuru mai i tātou te ʻorometua Gilot, e rā nei, tōna rima raverave, e rā nei, nō reira, maitaʻi paʻi tātou i te hopeʻa o te hepetoma, e fātata tātou i te tomo atu i roto i te hōʻē matahiti ʻāpī, nō reira, maitaʻi atoʻa tātou pāʻatoʻa i roto i te matahiti ʻāpī. Nō reira, Papi ʻere, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure, e rā nei, rave mai tā ʻoe micro, māuruuru maitaʻi. E pure ā tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua, tō mātou Fatu here i te ao raʻi, e Iehova. Māuruuru nō tō ʻoe tauturu ia mātou. Roto i tā mātou mau tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau, ʻua riro te reira e haʻapiʻiraʻa ia mātou, e tautururaʻa ia mātou. ʻIa ʻite mātou tei hea tō mātou tiʻaraʻa i mua ia ʻoe. Nō reira tā mātou e hinaʻaro nei, nā ʻoe mātou e tauturu. ʻA ʻoe faʻaitoito ia mātou, ʻia itoito mātou i te tāviniraʻa ia ʻoe. E tae atu ai tō mātou, te taime ʻoe e hoʻi mai ai, nō te tiʻi mai tō ʻoe mau taʻata. Nō reira tō mātou Fatu, tauturu mai ia mātou pāʻatoʻa i ʻāmui mai i teie vāhi. Tae noa atu i te mau feiā nā rātou e haruharu ra te mau parau. E tae noa atu i te mau feiā faʻatere mai te mau ʻorometua. Nā ʻoe e tauturu ia rātou i roto i tā rātou ʻohipa e rave ra. Nō ʻoe, nō te tāviniraʻa ia ʻoe tō mātou Fatu. Nō reira nā ʻoe e faʻaitoito ia mātou pāʻatoʻa, ʻia ora mātou e piʻi ia ʻoe, mai teie atu mahana e tae noa atu i tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Nō reira i teie taime nei, e muri aʻe i tā mātou pūpūraʻa tūtia e faʻaoti mātou i te reira. Nā ʻō nei mātou e pūpū e te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, nō roto i tā ʻoe mau ʻĒtārētia e vai nei Pōrīnetia nei i roto i tō ʻoe rima. E tē vai atoʻa nei te pae tō mātou i tāpeʻahia i te mau fare utuuturaʻa atoʻa, tō roto hoʻi i te mau fare tāpeʻaraʻa, mau ruhiruhia, tae noa i te mau huma mero e vai nei. ʻO rātou tē tere nā te moana e nā te reva, tae noa atu ia rātou. Tā ʻoe māʻiti taʻa ʻē, e poro ra i tā ʻoe ʻevaneria ʻati tiʻa aʻe teie ao, tae noa atu ia rātou tei haʻapiʻihia i tō ʻevaneria ra. Nā ʻō nei mātou e pūpū ʻāmui ia rātou e mātou atoʻa. E te roaraʻa o teie pō e tae noa atu i te hopeʻa o tō mātou oraraʻa. Nō reira tō mātou Fatu, nā ʻoe e tauturu ia mātou i tō mātou oraraʻa. Teie tō mātou mau hinaʻaro. Vaiiho mai ia mātou i te vāhi paʻo ia mātou i tō mātou mau tiʻahapa mā te maitaʻi. ʻIa peʻehia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e pāruruhia mātou i te ʻati tā mātou e haere, e tae atu ai mātou i tō mātou mau ʻutuāfare. Tae mātou i tō mātou mau ʻutuāfare. Nā mua aʻe rā mātou taʻoto atu e teie pō i mua ia mātou, Pūpū ā mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa atu i tō ʻoe rima, teie tō mātou mau hinaʻaro. Fāriʻi i tā mātou pure, faʻaora i tā mātou hara. I te iʻoa o Ietu pure atu mātou iā ʻoe. Mā te arataʻihia rā mātou e te Vārua Maitaʻi, mai teie atu nei ā muri noa atu. ʻĀmene.